أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين بحرمة سيد المرسلين. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Ma Rab xwu r hemd û sena kên, fexrî kaînat rîz selawetûn xwu, selomûn xwu şaw. Selom, feyz, înayet, bereket Allê, înîk şima ê ser ekranûn TRT Kurdî ra, yoz pîyerê ummetê pêxember ser înşallah. Belê gelê temaşegerûn ma ezîz delal, ê rinê yo bername aşma bimbarek id ez a vêr şima da. Şima xêr ûmê bernamê ma, selamet ûmê. Şima eşkên pê telefonûn xwu bernamê ma ra bêst û ma ra sualûn pers bikir. Requm telefon ma qod Enqerî 032 û requm telefon ma 463 2091. Mebhes ma êr ma ef ra qal kên. Yanî merdim, însan ef bikir û Rab ma xwu ra ma ef ken înşallah. Cogu ma ef ken, ma zî ef bikir. Ma êr binê ef ra qal kên înşallah. Belê. Heşt ser hicret qedîyek, yanî ser 630. Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam va ine hima muşrîkûn ma ser nirumit, yo ma numê ma di herb nikerdo, ma ena bîyexebîr şû yin ser ma Mekke feth bikir. Ayra waxt hezirlixê herb kerdên, mîyûn kerdên. Wa wa mûnû, wa wa ço neşnaw. New yo sehabi vûn, mey Xetîb bîn Belte'v. In sehabi wu xwu Hudeybîyet û yoz Bedirîd ca guriyet, bi cûn xwu yi uca mucadelî kerd. Bena şehîdî venîz bûbên kiştîz. Û in sehabî vûn, ard binid, mektub nişt do yo merdîm tidîn kê vûn kurye. Do yo kurye ena mîyûn şawit Mekke. Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam ard tehqîqat kerd û pê hesîyo in mektub in mêrik in Xetîb şawit. Venda ci do, va ti çira ena kerd? Mi şima ra niva in gure mon depiştên. Hanî ma vûn xayûn, yanî xîyanet kerd. Vûn çira ti ena kerd? Vûn ya Resulallah, wullah ez rene eynî hasir dîn xwu ra. Bi dîn xwu nibedilno, ez rene bisilmonî wa. Vûn la eqrebê mi ha Mekke de bîyekes a, ço çîn cîr wahartî bikir, mi va ez ena holî Mekkeyijûn ir bikir, ez yin minnetdarîk û ha herbid, ha bî herbid, yi wahar a fumîlê mi vêj. Vûn mi qey ene kerd? Vûn ya Resulallah, wulay mi dîn xwu nibedilno. Esas bena. Yanî înson xeta ken, bûn sehabe pêxember o. O yo mewzûyêko zaf îz muhîm, yo gurêko zaf îz xirab kerd esas. Hêşîn herb bisilmanê, hêşîn vûn ma Mekke feht bikir, ma Mekke mon coğrafyê Îslamîyet kir û sare ma hîn rehet. Û yiz ard binid xever do ci, pa enê yê wa Gelê bisilmanon biron mi, Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam in merdim ef kerd. Inkê vin ega ma 500 çikîr vaj. Ma vaj hana xayîn, hana mêrik ma çik niken, vun xayîn. Xayîn, xayîn, xayîn. Înson heyat xwu di yo xelet ken, di hevûn iz xeletûn ken. Pîyer înson xwu di. Mesela, heq tobîd, vat mewzû tobîd, Allahu Teala vun, qudsî hedîs, vun eg şima guna nîkerdên, şima xeta nîkerdên, vun mi şima wertira dartên, wera mi şima kiştên. Û mi rinê hewirdê şima di yo ummet viraştên, yin guna kerdên, yin xeta kerdên, mi pê tewwab nimê xwu û tobê yin qewul kerdên, pê xefar nimê xwu mi yi ef kerdên. Yanî ma guni bikir o xefar, nimê Allay devrû kir, ma ef bikir. Zof xefarteyî nibena. Ma tobe bikir, o tewwab nimê yi tobon ma qebul bikir. Ha demek înson xeta ken. Allahu Teala çi qede înson ef ken, ma xeta ken, pa xeton ma ra, pa gunun ma ra, pa maîsiyet ma ra, pa xiravîye ma ra, gunun ma ef ken. Înson iz heyat xwu tikê xetun ken û Hezretî Muhammed Mustafa aleyhîsselatu wesselam in mêrik ard ef kerd. O ordu kerd hezir, 10,000 merdim, tikê suarîv, tikê peyîv, evana qey 3000 suarî bîv, ez in peyna cinûn yawa. 3000 suarîv ay bîn peyîv, yanî o qede şî rumit, şî Mekî ser, mavên Mekî û Medîna ez 500 kîlometre, ze Enqere û Îstanbul. Îşte yonê çi vaj gelê birûn wayûn me, Hezretî Pêxember û bi hemd xwu, bi qeshemdi û qayîl nû lingê yo muercela zî ya zirar bivîn. Mesela wext ina pa ordu ra şîyo vûn cehdi ra raşt yo çalê yo del yo kutik ûmê. A del îz, yanî hesê şima ra newi kirte vetî. Vûn Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam di merdim temî kerd. Vat şima sêr ina çala vindên, in ordu qalabalix yen şin, bena yo heywûn, yo aswer, yo deva lingê xwu nona in lêrûn ina del ser, yo zirar dona ci. O suarê peyîn îz ûmê vîyert ra şima hema îta terk bikir. Vûn ho şin sêr Mekî, vûn qayîl nû yo kirtê, yo kutik îz, yanî yo del îz zirar bivîn. Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam ina yo merdim ib. Xayê yo nîyev şer zirar bid Mekeyijûni. Xayê yi şer qey Îslamîyet Mekîz berz hudud, coğrafyayê Îslamîyet ser. O wext Mekîz bisilmon ib, zaten a roc de neva hîrê heb şeher muhîm bî Erebîston id, Mekke, Taîf, Medîna. O wext in hîrê minûz ina xwu pîyeşên, o zaman îhtîmal bivik, ay kenar dewletî Bîzans, Fars, Yemen, Iraq, yanî çi cîwar dewlet est, umud bivik, ay zî bisilmon ib. O peynî de elhemdulillah ena biz yanî. Vûn şi, vûn rene o ordî îz temî kerd. Vûn bûn, eg ço nîvêje vêrnê ma, çoy ma di herb nîkerd, vûn emûn, emûn şima qarî çoy nîbên. Hesilî kelûm, aleyhîsselatu wesselam yo damlê gwîn, yo çilkê gwîn nirişnawa, o qede Allahu Teala cîr Mekke fethî nasîb kerd. O vûn yo devê xwu nişti, vûn ina şareyî siyav, o vûn dest kerd sure Înna fetehna, Bismillahirrahmanirrahîm, Înna fetehna leke fethen mubîna. Ina vûn va, dewam kerd, vûn ina sura wend şi Mekke. O new yo beringid vûn, Xalid bin Welîdî uca binê vûn teqreqî viraşt. Binê qoxu moxu kerd, heta binê ena estî, ma vûn efêtî, mina binê efêtî kerda çî. O xever vûn pêxember, pêxember ca xever şewita do vindarnayîş, heta guriyet vêr xwu binê zina qêro ser, binê şeqizno. Binê xêlê qêro ser, vat mi Şima ra va bun emun emun, şima qarî çoy nîv. Şima mudaxale çoy nîkir. Şu Mekke, şu Kabe, di rekat nimaj xu kerd, hemd Allay xu kerd. O vun umo ca zerre bêr Kabîd. O wexto iz umo, o şar Mekîz diyo arê, pîyer iz ume hê gueştarey kên. Vun dest xu eşt ay ser bêr, ay bêr Mekî, o ho xitab a millet ken. Vun şima êr mi ra çita pawên? Eceba ez se kena şima? Texmîn şima guerê. Vun yin pîyorun têfek va, têdir va, va wullah ti hol yo merdim, babî ti iz hol yo merdim, ti bira yo merdim, ti duyes yo merdim, bayî ti zana yo merdim, ti ra ma holî pawên. Ma bawerêk ti ma ef kên. Ay Mekkeyijûn gelê birûn wayûn me. Yin felek ard eleyhîsselatu wesselam sar. Nîhayet yi çare nîdî, yi wetan xu ra, yi kê xu ra, yi her çî xu war verda wişi. Vun hîn zeg pa Ebu Bekir eşîn, hîn vun zeg Kebê bîn vîn. Vun vindet, hina ono Kebe ra, va, Mekke ra, vat, ey Mekke, wullah wirrî erd id mîr tu holyer, yonê belde çîn a, yonê welayet çîn. Ez rî erd ra en zaf tira hes kena. Ey gî muşrîkun zuar min didên, yin îta ra ez zuar min didên, îta ra nifetilnên, mi îta war niverdên, mi ti war niverdên, ehen Mekke ra hes kerdên, bun yi pê in firaq yi Mekke terk et, bi zuar, bi zehmet muşrîkun. Ay muşrîkun rine Hezretî Muhammed eleyhîsselatu wesselam şew şîn Kebid îbadet kerdên, tawaf kerdên. Vun yo şew yo muşrîk vun şu sîlverê yo heywun vun eşta sêr mil pêxember. Cinê Ebu Leheb Ümmü Cemîl nacê pêxemberî. Vun şîn, tidi sinc est, yanî ina çî bir teleyîn, yanî ma vun sinc. O sinc teleyîn vun berdin eştên şew wext pêxember bişîn Kebe, yiwa miyun vun berdin erdin eştên ser cadî, vatên wa Hezretî pêxember îta ra wext şin, û ay telê şêr lingê yid û ezîyet bî. Rine o Ebu Leheb di hev kenî Hezretî Muhammed eleyhîsselatu wesselam, di hev lajin Ebu Leheb etî. Yi va ez tehemul nîkena, in birarzê min o, feqet bî pêxember, xo duzên ma xeripnen, ez tehemul nîkena yi vew mi vîndir. Qijûn xo ra va derhal şima în kenûn verdê. Kenêkî bütün qij pêxember, ewil cînê yi Hezretî Xetîce radîyallahu teala enha îmûn ard ci û pîyerê qijûn iz îmûn ardî vî. Çendêkî zewicnayê vîz, mêrdê yin yo tek iz îmûn ardiv, la yi bislimonê vî. Pa ina yowa, Ebu Leheb, yanî ez ezîyet bid Hezretî Muhammed, ay ra ay kenê pêxemberî iz de verdayîş. Yanî felêk ardî pêxember ser Mekkeyijûn. Û êrîz Hezretî Muhammed eleyhîsselatu wesselam umo Kebe fetih kerd. Muzaffer yo komutan. Eceba inê êrî vîn se kerdin, şima tasawur ken, gelê birûn mi. Vat, Yusuf eleyhîsselatu wesselam, ay birê mi, yi çi qidi birûnî wi eşt bîr, xîyanet yi kerd, û ca pinê tidi bi muluk Misir, û birêyîşî cê yi mesta derga, va yi birûn xu ra va, Belê. Vûnî birûn xu ra va, "La tesrîbe eleykumul yewm." Tidî tirkî vûn qinama, şima r êr yo qinama çin a. Şima r êr yo, ez şima ra lemîn nîkena. Mi şima ef kerd. Allah şima ef bikir. Allah rehmê xwu şima vun ma pîyerin pîya ber û Rehîm, Rehmun Allah. Hezretî Wisif vun çiqî de ay birê xwu ef kerd, ez şima ef kena. Feqet yo çend tenî z ef cir niveta. Mesela, ayundak mi vîr mend, Îkrime laj Ebu Cehîl ef nikerd. În zaf xidar kafirî. Peyxamberî zaf mucadelî kerd, feqet in mîyerik ramota bişîyo. La bîlaxire wat co dûr de rine pê kêf xwu îmon ard, rine omo bî bislimun, ma hîn zaf derg nikir. Yanî eleyhîsselatu wesselam ay duşmenî ki ena xidar îz, yi ayîz ef kerdî. Allahu Teala vata, fermûn kerdê Sure E'rafî, "Xuzil efwe we'mur bil urfi we e'rid anil cahilin." Vun ti ef depîş. Cehdê ef ra şo, holîz emir bikir û cahilûna z eraz bikir. War ver cahilûn. Wa cehdê ti cehdê ef. Belê gelê birûn wayûn mi, gelê bislimunun. Allahu Teala ma yî ra se kên, ma dewmlî ma yî ra, ma ef kên, ma ene yî ra pawîn. Gereka in çi Allay, ina wasfê Allay ma dîz biv. Yanî pîyer ma zî Allay nibên heşa. Tikê sifat înson û sifat Allay binê munen yo bînûn. Yanî binê ma Allay ra darên wera. Ha wu ma ef ken înşallah. Wu mexluqat xwu ef ken. Wu hol ebdûn xwu ef ken. Wu gunûn ma ef ken. Wu tobûn ma qebul ken. Îcab ken iz ma z qulî eynî wernêk ma Hezretî Muhammed eleyhîsselatu wesselam çi qide în duşmên xwu ef kerd, ma z ena ef bikir. Renê vun, yo sefera omo, vun bîn yo dar id îstîrehet kerdên, vun o qiliç xwu iz, o kalmey xwu iz vun dar id daliqnav. Demek binê şî hona. Yo kafir omo, mi yî Xeswe ra vuna, qe o xwu do mi vîr do. Vun omo qiliç o kalmeyî guret ki pê Hezretî Muhammed eleyhîsselatu wesselam bikiş. Hezretî Pêxember cad pê hesyo. O cad iz mêrik zift kerd, eşkên yî bikiş. Çi qide Mekke fethî kerd eşkên aynûn bikişîz. Bun xwu nikiş, o sade vaj bikişên, sehabûn kiştên. Feqet yî nikişt, yî înson ef kerd. Vun, bu mêrik o yî kişena ya Rabbî. Mêrik ef kerd. Çîk iz mêrika niva, vaca xwu ri şo bun gurê xwu. Rinê vun Xeyber id, wext şî Xeyber vun yo cîneka Yahudî vun dehwet kerd, ard vun cîr yo mîşna birnav, gueştên ci vun tuxun di vun zeher ker mun ay gueştî. Tikê rîwayetin vun gueşt werd pehesyo, tikîn iz vun nê vun niwerde vun, Cebraîl vun xever da ci, vun niwerd gueşt. Ina cînek iz ef kerd. Madem eleyhîsselatu wesselam hena o wernak ma hena û înson ef ken. Û xetê înson hena qawul ken, ef ken. Yo ma rî yo xirav kerd, ma gereka yi ef bikir. Pekî ma yir ef bikir, o curumî we yi het kar bimun, o a menat nê. Mêrik yo mal ma dizna, yo heqaret gird ma kerd. Ma yi yo xusumet qelb xwu di niverd. Feqet cezeyî ma ci nidon. Kum don ci? Sîstem est. Huquq sîstemî est, otorîte est, o iz yi don ci. Ma qarış nibî. Ma yin qelb xwu di ef kên, ma qe yin qelb xwu di yo boz niverdên. Belê ma xwu vîra nêkên, in iz normal yo guro, feqet ma zerrê xwu di qe yin yo kîn, yo nefret niverdên. Mi va la, mi va Hezretî Elî, Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam pîyorê muşrîkûn Mekkeyijûn ef kerd, Wehşî bi Wehşî, Wehşî ap Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam Uhud id hem kişt û hem iz cigêrî ard kerd hêt hêtay cigêrî werd. Ca pinêz Allah hîdayet do ci û bî bisilmanen. Wiz ef kerd. Feqet yo çî pa vata, vat mi vêr çimûna megêr, ek wext mi vêr çimûna bigêr, ap mi kuen mi vêr. Muheddîs iz vûnî, yanî pêxember ene wa niverdo wi vêr çimûna bigêro, hîn bisilmano bî birê pêxember. Wi pêxember iz nişken kîn bikir bisilmanonîr. Vûn înson, pêxember iz beşer yanî. Netîce di wext wi çim bigirên ay mêrik, ay Wehşî, vûn bena qe, vûn apî kotenî vîr, bi o remil ra yî îhtîmal biv, yî nefret bikerdên. Belê, Çewlîgî ra yo birê ma ho, Diyarbekir yo birê ma ho gêren ma. Sedat Güngör Diyarbekir ra ho gêren ma. Alo. Alo. Kerem kir birê mi. İyi günler. Merheba birê mi. Merhaba. Peki hocam. Allah razı, Allah afiyet bid inşallah. Allah razı hocam. Yew sorun esto. Vaj birê mi. Şimdi içi mi rast nêşono. Peki ez se ko? Çi va se, mi ti silava nêkerd, ti nêşkên vajî. Mi va îşê mi raşt nêşono. Hem taw mi ti fum kerd, mi ti fum kerd. He? Mi ti fum kerd, mi ti fum kerd, belê. Allah razî, ma şima zaf teşekkür kên û ti wo Diyarbekir iz pîya sulum kên. Allahu Teala îş ti raşt biyar, tor karê ti, ti çi murad xêrlî zerrê ti de est, Allah ti raşt biyar. Xur dua bikir. Ma ya aşma mubarek de, aşmêka zaf, zaf, zaf mubarek a. Ina çendêk ti ra ome, xur dua bikir û yoz xur raşt vindir, hol vindir. Ti wext raşt vindêr, ti hol vindêr, karê ti hol iv, Allah Teala tîr ben destegîr, karê ti po un û înşallah karê ti raşt yena, Allah Teala destegîr ti û pîyorê bisilmûn iv înşallah. Belê. Nihat Eyüp Koca Çolîg ho gêren ma. Selam aleyküm. Aleyküm selam, keke. Program şima xeyrli, Allah xeyrli müyesser. Allah razî, Allah afiyet bi şima, ma şima berxudar kên. Kerem kirên. Allah razî. Merdim merdum xu yo xeyr bid. Quran bon veya yo xeyr bid. O mukafatî çito? Belê. Allah razî, ma şima zaf berxudar kên, to Çolîg zaf sağ ol. Allah yardımcı. Belê. Ya sualey binêz ez ina raştîk vaj. Vun ma ay merdê ma est, ay mirên dadê babî ma, yo zob eqrebê ma, yo zob bisilmanê. Vun merdim eşken qeyîn sedeqe bid, yaz Qur'un bun, sewab inu resen ci, cin resen, yaz çendeko sewabî. Çendeko uncaq Rabbül Alemin bizon. Feqet resen ci, çira resen ci, ma ine ra gizonî, Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam fermun kerdik. Vatag, merdim wext bimir vat, defter emelî karê yi vun qefilen, feqet hîrî kes est ay yi niqefilen. Ay kes kun, vun yo înson ge yo sedeqo carîye ken, yanî o qid yo sedeqo umum ay sedeqe ra îstîfadî ken. Yanî yo çir virazen, yo mekteb virazen, yo xestxonu virazen, yanî o xêrêk umum ci ra îstîfadî ken. Vun in defter in niqefilen, çendêk o xestxonu, o sedeqe û carîye, çendêk ci ra xêr bi, o qid vera cîr nisyen. Yê dîn, alim, mîyerik alim vun, defter yi, yiz niqefilen. Çira niqefilen? Yiz xo pê ilim verdo, talebe verde, alim verde, A yê îz vun niqefilin. Yê hîrên, vun kum xwu dim ewlad xeyrlî verdo. O ewlad hem sedeqi dun, hem qê dadê babî xwu wunen. In pîyer xeyr xeyratîn resen dadî babîn û pîyerî zaf xeyr, çende xeyr îz Rabbul Alemîn zun. Allah Teala rehmê xwu merdun ma ber, xeyr xeyrat ma z qebul bikir. Belê, yonê telefon ma est. Burhanettin Korluelçi. Vaj birê mi. Esselamu aleyküm şêxim. Aleyküm selam Burhanettin. Ti xeyr umê? Sinîn, kêf tu hol? Allah razî, vala afiyet bid Burhanettin. Amîn, amîn. Allah xeyrlî oxirlî kir. Allah razî. Ma îca ti dî, ma zaf pê ti bî hol, ma bî weş. Allah razî, vala afiyet bid ti, dewicun, eqreba pîyerun. Ti eşkên sual xu pêrsî. Amîn. Sorê mi, mi va ma ca verîn fitir xu dên, ma pê xeli kerdên weş. Belê, belê. Ma berdên çi kerdên, ma ana her peron bên nun dest mêrikî ra. Belê. O herhangi yo sıkıntı ma rê est niçin? Belê, belê. Ez tir zaf berxudar kena, tir, dewicun ir, pîyerun zaf silum kena. Allah tor karê şima, îbadet şima qebul bikir. Amîn. Belê. Amîn. Ewla ewil ma pê xelî kerdên weş. Yanî esas uca yo muamele û hîlîz bîn yanî. Xelî mêrik nidênî. Ena xelî ki yo tîyer bi, Allah zun ha Çolîg ma, ha Diyarbekir zî mi zaf dî, her ay tikê hefîz par mar bîv. O xelî yin xu destê feqîrî, ena bîn ay xelî dîn pêrşun bîv, çarnin. Xelî mêrik nidonî. O xelî esla o hefîz do. Hefîz ay xelî dên don ay wêtîn, o wêtîn donî, bu donî, o qede. Yanî yo muamele ko zaf çin yo. Yanî Îmam Şafîî vato, yanî xelî bidên. Feqet raşta xelî bidên. Ema inkî raşta xelî nidênî, ena yo muamele ko qedêk ardib ci. Ha, peri ti êr bid, yanî zaten Îmam Azamî zî vat peri bidên, yanî qîmetî bidên. Qîmet ay xelî bidên. Êr qîmet ay xelî ma bid, dahane pratik, dahane rehet û dahane menfaetî mêrikî. Yanî ti inkê çend wirdês xelî berdî mêrik. Hadî ma vaj ma yo çuwalê xelî pa vet. Ayê ben tunen, argî, inkê arîz o xu dişîn. Allah bizun ben ça. Ayrı inkê ben muşkilat, inkê hele hele ti vaj hîn pê xelî nibena, ez men meşkena qal vaj. Çira yanî? Belê. Gelê birûn wayûn mi, zamon ma ho qêdîyeno, ez ena buyer pîyeser binê. Wi pehlîwûn awo, cimyerd awo, wi înson ef bik, înson ef bikir. Wi aye a pîltî wi xwu di bivîn. Efkerdiş karê pîl a, karê Allay wa, karê pêxember a û wasfê înson gird a. Ek şima dîqat kin, mesela ma vaj yo dewlet reîsî, yo çî, ez eşkena zaf mîsalon zî bid, ware kenê zamanê mi bivîn. Yo ten cîr yo hereket ken, exlebe ef kên. Înson pîl, înson ef ken. Her înson ma va eşken xeta bikir. Ayra ma zî gereka a wasfê efkerdiş ma di biv. Ma di biv, eg ma zî umîdî Allay ra bikir, ma hêvîtî Allay ra bikir, wî zî ma ef bikir. Hezretî Pêxember vat, şima înî hê sêr erda, şima rehmê xwu pê berên, şima în ef bikirên, Allahu Teala wî zî şima ef bikir, wî zî rehmê xwu şima ber. Vun Hezretî Umer radîyallahu teala anhu vun rojek cehd ra şîn, unya vun yo sêwir yo mîrçik depişta, ena kerra ma vin lapê xwu kerda pît. Vun ya hîn pêlya ya şikêv, ya hîn şikên. Yanî hîn vun cûn dên. Vun Hezretî Umer vat ere wiko ti ena mîrçikê xwu nireşîn, wikê. Vat apo a reşena. Da vat ti dûn çendêk? Vun sêwir o qidî yo fiyet vata. Vun fiyet a rojo fiyet yo mîşna vata. Yanî ma vajin ki mîşna çendêk a, yo 1000 a. En tay. Vun cad biz vêt perê sêwir dê ci fiyet yo mîşna. Û mîrçik êrna vun verda ra vun mîrçik firda şî. Vun va merdim aynun rî erdî rî rehmet ci ber, în ef bikir. Ayê rî ezmonîz, Pêxember ena vata, yîz merdim ef ken, yanî Allah z merdim ef ken. û merdim ken serbest. Hezretî Umer hem ena mîrçik resna hurrîyet yê, hem iz yê resna heyat yê. Allahu Teala şefqi, merhemet, ena ma vun duygu la, duygu ef berz ma zerre. Allahu Teala ma pîyorin pîya ef ik, karê ma hol ik, teqsîratun ma ra bîver, gunun ma ef ik, ma çaro paka, o biçim id, o şekil ma ber huzur xu. Rabbul Alemîn şima pîyeruna razî v. Siwa înşa rine înşallah ma hê îta de. Ez hetun siwa şima pîyerin weş war verdena. Şima emonêt Allay. Esselamu aleykum ve rahmetullah.